it. Shemai, dwi newydd cyrraedd gwlad yr iar am y tro cynta a mae'n mynd I fod yn hynod ddiddorol I fi gweld sut mae bywyd mewn gwlad fechan annibynnol. Ond un o'r prif cwestiynau sy'n gen I yw beth yw sefyllfa'r iaith yma? Mae nhw'n dweud wrth I ni yng Nghymru yn aml iawn, does digon ohono ni I gyfiawnhau gwasanaethau a cymdeithas oll trwy gyfryng y Gymraeg. Ond beth yw'r sefyllfa'r gyda'r iaith gwlad yr iar lle mae llai o bobl yn ei siarad hi nac sy'n byw yng Nghaerdydd? I ni fod I gasglu'r allweddi o'r blywch ma. Mae hi'n gyffroes ond ydy hi pan ti'n cyrraedd lle newydd. Dyma ni te, y noswaith gyntaf, dwi ar y ffordd I ddarganfod tipyn bach o'r ddinas. Iechyd o. Mewn ffordd mae'r iaith yn gymysg o'r Almaeneg a'r Saesneg ac elfennau wrth gwrs cynhenid Llyclynaidd fel petai. Ond os chi'n siarad Almaeneg bydd yn help mawr I chi wrth I chi ddysgu. Weithiau bydd y Gymraeg yn tipyn bach o help wrth I hongli'r iaith. Tollwr yma yw wrth gwrs y tolla, a mae'r ell yn gwlad yr iar tipyn bach yn debyg i'r ell Gymraeg, a bod yn onest. Fel yn ieithoedd llychlyn eraill, mae'r fanod yn mynd ar ddiwedd y gair. Crossin. Y groes. Dyma siop greiriau. Hws yw y tŷ, hwsydd yw'r fanod wedyn ar y diwedd. A dyma'r llythyrin felly ef. Dwi'n meddwl bod matws yn fath o gaffe oherwydd mat yw bwyd a hws yw tŷ. Dyma'r ef eto yn y fras y tro yma. Dyma'r llyn yng nghanol Reykjavik. Tyrn yw'r gair yn debyg i'r hen air tarn yn y Saesneg. Dyma wybodaeth I dwristiaid. A mae se yma yn ynys, dwi'n meddwl, yn debyg I Anglesey a Swansea. Dyma'r un o'r prif siopau llyfrau ac mol yw iaith ac menyng yw diwylliant. Dyna'r un o'r pethau ni angen. Siop. Tua 10 punt felly am gaws cheddar. Mae gennyn nhw pethau sydd wedi mewnforio sydd yn Saesneg yn unig. Mae'r cig ma wedi pecynnu yn unieithog. Rieni am y pris. Mae'n fath o fara sych yma. Yn dod o Scandinavia. A mae ieithoedd Scandinafaidd ar cefn a'r Ffineg. Ond dim iareg tro yma. So dydy'r iaith ddim yn digon gryf I orfodi defnydd ym mhob man. Ar ochr arall yn yr archfarchnod yma. Mae pethau o gynnerch lleol wedi cael eu pacynnu yn uniaeth iareg. Rhywun yn cynhyrchu prydiau parod hefyd. Mae dau fath o fara rhig yr enghraifft o gynnerch lleol. Dwi'n mynd I brofi sgir am y tro cyntaf. Mae'n fath o iogurt lleol, yr iareg sydd yn brif iaith ar y pecyn yma. Blasus dros ben. Dal ar bwnc brecwast, mae'r mwsli yma dwi wedi prynu yn dod o Ddanmarc, dwi'n meddwl, iaith Ddaneg sy'na ac iaith Norwy hefyd. A dwi wedi cael syddafol yma sy'n dod o'r Almaen, a mae yna nifer o ieithoedd gwahanol yma, ond dim iaith gwlad yr iar, felly rhywbeth arall wedi fewnforio yw'r sydd yna. Mae hi'n tynnu at nawr glwch ar nhw sil ac dwi yng nghanol y ddinas un o'r prif stridoedd. Mae llawer iawn o dwristiaid eraill o gwmpas ac a fod yn onest dwi'n clywed mwy o ieithoedd tramor na dwi'n clywed o'r iaith brodorol. A mae rai siopiau lle mae pethau yn Saesneg yn unig. Siop sglodion. Thank you.
Saesneg yw iaith yr holl gyddoriaeth yw wedi clywed yn y siopa ac yn y caffes ac ati. Dwi'n mynd yn hen ac yn gecris wirach, ond mae'n a lot gormod o blant ysgol yn ymweld o dramor. Yr arwydd yma yn golygu rhywbeth yn tebyg i beth i am lesen, beth i am fallen. Cyfeithiadau i'r iaith. A chylgrona. Dwi'n cael rhagor o gawl hefi ac dwi'n profi'r cwrw lleol hefyd. Sgawld yw'r gair am fardd, a mae'n debyg tri defnyddio'r cod yma chi'n gallu gwrando ar bobl yn darllen barddoniaeth. Dyma stop arall ar llwybr y beirdd fel petai te. Debyg mae emynyr mawr oedd y Peterson sy'n rhoi enw i'r eglwys yma. Dwi newydd cael sgwrs fach gyda reolwr y theatr yma, ac oedd yn dweud wrtho fi bod yna bryderon bod y Saesneg yn dylanwadu ar briodillia a strithyr ar iaith yma. Gewch chi un fath o bryderon yr Almaen, a fod yn onest, heb sôn amdano ni yng Nghymru. Mae hi bellach yn ddydd Mawrth yn ail ddiwrnod lawn yma, a mae'r awrgylch yn gwbl wahanol heddi. Mae'r tywydd yn braf, mae'r hael yn tywynnu, a mae llawer mwy o bobl lleol allan, dwi'n meddwl, clywed lot mwy o'r iaith sydd yn dda. Mae'r diwydiant gwlân yn holl bwysig yma yng Ngwlad yr Iâr, ac maen nhw'n cynhyrchu nwydda o safon am bris uchel iawn hefyd i'r twristiaid. Drychwch ar nifer o frandia sy'n gen nhw yma. Mae rhai o'r arwyddion swyddogol yn ddwyieithog, dim bach yn debyg i Gymru, fod yn onest, yn un am barcio. Does fawr o ddwyieithrwydd yma, ond rhywsut dwi'n meddwl bod bobl yn deall yn eges. Dyma'r ysgol yn agos i lle dwi'n aros. Iaith Gwlad yr Iâr yw cyfrwng y dysgu wrth gwrs, ac mae yna brifysgol sy'n dysgu pob pwnc trwy gyfrwng yr iaith, gan gynnwys y pynciau gwyddonol a peirianneg ac ati, meddyginiaeth, a hefyd mae yna nifer o athrofeydd sefydliadau addysg uwch eraill yn y gwlad, felly maen nhw'n gwbl hyderus ynghylch defnyddio eu iaith nhw ym mhob maes bywyd. Dyna chi arwydd o hyder o flaen y twristiaid. Mae 1,300,000 ohonyn nhw yn dod bob blwyddyn, a dim ond 300,000 o bobl brodorol. Ond yr iaith leol sy'n cael y flaenoriaeth. Pydynaeth, pydyniaeth, pydynyddiaeth. Mae'r tywydd wedi newid, a heddi dwi'n mynd allan o ganol Reykjavik i'r cefn gwlad. Dyna felly yr allthyngu hen eisteddle Senedd Gwlad yr Iâr, a hefyd y lle datganwyd annibyniaeth yng Ngwlad yr Iâr a'r Gweriniaeth yn 1944. Dyna i chi, rhiadur. Mae'n fel bod ym mhont ar y fynach. Fiatla. Dyna ni, diwedd yn amser yng Ngwlad yr Iâr. Mae wedi bod yn hynod ddiddorol. Mae yna llawer iawn i weld yma, ond bod gennych chi y dillad iawn, ac wrth gwrs, bod chi'n disgwyl i pethau fod tipyn bach yn ddrud. Yn ieithyddol hefyd,
Ie, mae'r Saesneg yn dylanwad yn arbennig yn sgil yr holl dwristiaeth, ond dyn ni hefyd yn gweld faint mae bobl wedi gwneud ac yn dal i wneud gyda ieithi hunan. Tybed a fydd Cymru yn datblygu yn yr un ffordd. Welwch chi wedyn, siawmst. Yeah.